Халлаан эмискэ эрийэрин Ньурба куорат тэрилтэлэрэ уонна олорор дьиэлэрэ ууга бардылар. Халаан уутуттан ордук куорат эргэ тутуулаах тэрилтэлэрэ, оройуоннааҕы киин библиотека уонна норуоттар доҕордоһуулара музей дьиэтэ кыһалҕаны көрүстүлэр. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт Күннэй Антонова материалыгар. Ньурба куорат килбэйэр киинигэр турар оройуон киин библиотеката хас саас аайы ириэрии саҕаланна да ууга барар. Үөһэ Сэбиэскэй уулуссаттан түһэр ирбит хаар муус уута библиотека тас өттүнэн буолбакка иһинэн киирэн ааһар. Кыһынын-сайынын мэлдьи сииктээх салгыҥҥа үлэлиир библиотека үлэһиттэрэ манна туһааннаах уларыйыы тахсыбатыттан үөрэнэн да хаалбыттар. Бу соторутааҕыта уу таһыма муостаттан лаппа үрдээн, кинигэни, миэбэли, оборудованиены алдьатар куттал суоһаата. Биир өттүнэн эмиэ халаан уута диэн, онтон эмиэ ардах түстэҕинэ аны харайбытынан аны ардах хотор. Биир өттүнэн итинник, инньэ гынан биһиги хайдаар эмиэ хайыны эмиэ да кэтэһэр курдукпут, эмиэ да кэтэспэт курдукпут. Үлэлиир усулуобуйа уох кэриэтэ. Аны маннык хартыына киин библиотекаттан чугас турар Ксенофон Уткин аатынан норуоттар доҕордоһуулара музей дьиэтигэр хатыланар. Бу өрдөөҕү тутуу намыһах сиргэ турар буолан, хотоол сиртэн түспүт уу хонор-өрүүр, онон дьиэ акылаата сытыйан эмэҕирэн турар. Өссө 2007 сыллаахха аварийнай туруктаах диэн аакта оҥоһуллубут. Онтон билигин куттала диэн Бу музейга улахан ценностар баалар. Ол курдук улуус ценностара баалар буолааччы. Музейный фонд. Сорох предметтэр буоллаҕына федеральный собственностька баар предметтэр. Онон бу дьиэ уһууллар түгэннээх буоллаҕына бу экспонаттарга улахан куттал үөскүүр. Бу үөскээбит быһыы-майгы олорор дьиэлэри эмиэ тумнубата. Манна туһааннаах тэрилтэлэр өттүлэртэн туох үлэ барарый? Водоотведение икки бригада үлэһитэр уонна биир добровольный бригада кэлэн үлээтэ. Макинка кварталтан Кусакова уулусса уонна квартал энергетикаттан элбэх заявление киирбитэ от граждан. Аны уу түһэритин икки күн күүскүлээммит тураммыт основной проблематын үһүрдүбүт. Имбиир үлэбитин тохтообокко бара турар. Бүгүҥҥү күҥҥэ халлаан тымныйан, халыйбыт уу тоҥо быһыытыйда. Оттон эмиэ лаппа саҕаланнаҕына уу таһыма төттөрү тахсар кутталлаах. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.